Y como estamos gente de YouTube, buscamos aquí un nuevo video más para el canal. Y bueno gente, lo que vamos a hacer el día de hoy va a ser cuando nos encontremos en la cocina de mi amigo, que hoy estoy en la casa de mi amigo. Vamos a meter con lo que sería lo que encontremos, ¿no? Y bueno, lo de la mezcla vamos a comer, me lo voy a comer yo y si él puede también. Tú vas a Así comer, que, bien. ¿qué fue? Tú vas a comer, huevón. Esto es lo casa, ¿no? Ya, la cosa es que gente, yo me lo voy a comer, que ese huevón no quiere. Y bueno, sin nada más que decir, vamos para allá. Bueno gente, ahorita estoy esperando, no sé por qué no me siento en la silla. Vamos a ver el nuevo programa de show que a ustedes les va a gustar, que es Cocinando con Paiko. Sí. Bueno, sí, señores, comienza la sesión Cocinando con Paiko. Lo que vamos a utilizar va a ser una mandarina, mayonesa, mantequilla, un poco de yogur, un poco Caballo. de Pepsi, cerveza nacional, Cosa huevón. Chicos, ketchup también. cerveza. Ya esto, ahora vamos a utilizar eco, cereal, ¿qué más? No Su tenemos- madre. Y para darle sabor, pues, azúcar. Ya esto es todo, creo. Ya. Esto lo voy a utilizar. Vamos a meterle yogur. Qué asco, puta madre. Porque coge todo, ahora Pepsi. O sea, no, eso va a ser terrible. La cerveza creo que ya no, porque cierro esta huevada. A ver, eco. No importa, ven, me gusta. Habla. Ya, ahora vamos a echarle ¿Cuántas cucharaditas? 2 más. Y a ver, eso nomás. Y ahora qué chef. Acuérdame. Ahí está, acuérdame. Ya vamos a echarle ahora ketchup. Qué asco. Y 3, y 4, y 5. Ahí está. Oh, puta, una mierda. Eso es una mierda. Entonces vamos a echar uno nomás. 1 y 2. Ya está. Y ahora el cereal. Lo van a machucar, ¿no? Y por eso hago polvo. ¡Qué asco! Es normal, nunca. Madre, uno va a salir vivo, chicos. Ahí está. Falta uno. Ahí está. Te vas a comer, ¿ah? Ya, ya. A ver. No te guardando mis cosas por el pollo. ¿O cómo me lo voy a tomar todo? No, pero no te quiero intoxicar tampoco. Oh, puta que culo salvado. Después de que... Ahora vamos a hacer competencia a un canal, ¿no? Tiene su nombre, pero... Esta es competencia para... Yo cocino mejor este que ese huevón. Ahora vamos a mutear su nombre de su canal, ¿no? Ya. Azúcar para darle sabor, pe. Claro, pero el azúcar nunca falta, ¿no? Te está saliendo todo. ¿Ya? Eso es todo, señor Paiko. Eso sería toda la mantequilla. Sin la malla. Bueno chicos, voy a comenzar a leer a ver cómo huele. Huele. A la mierda. Huele más a eco. Huele más a eco. Oh, ahora qué vas a hacer mezclando. Oh, gracias.
Lo mezclamos todo. Como si fuera bebida alcohólica, ¿no? Bebida alcohólica. ¿Y si lo licuamos? No, está cagado. Aunque podría ser más minutos en para la publicidad, Otra madre, marcha todo. Chicos, después de todo eso, que comes Pepsi, yogur, ha salido esto. Parece chocolate, ¿no? Sí, yo parece chocolate, yo chocolatado. Ay, ¿o qué haces, weón? ¿Qué haces? Porque vomites, ve. ¿Para qué? Porque vomites, ve. Oh, weón. Ya, vamos a probar. Y bueno, gente, llegó el momento de la verdad. Acá estoy con la botella. Y acá tengo una botella que me vino a por si acaso para vomitar. Porque dice que no le manche sus cosas. Así que vamos a probarla. Para todo, ¿ah? Chicos, si quieren así más hechos así, una meta de 20 likes. Y si llegamos a como si fuera esto, una especie de serie, así que voy a tomarme un bocado, voy a prepararme para la bolsita, porque a mí me está abriendo el estómago. ¿Qué sabe, bueno? Me rico. Puta madre. Oye, lo ustedes quedan, ¿no? Ay. Más, pues más. No, pues vamos a hacer el frío, ¿no? Está rico. Hacer el frío es tu huevada, ¿no? Comita, pe, para la visita. No sé si... No me van a vomitar, ¿no? Para la visita, pe. Ay, pero... ¿Quieres visitas o no? No me van a vomitar, ¿no? ¿Qué voy a hacer con eso entonces? Todo, pe, todo, ya fue, pe. Solo espero que se vamos. Sigue. Así, sigue. Oh, pero salimos algunos pedos. Cabrón, me cuesta. No. No tengo. Vamos a botarle. Mira. Que ya, enfócame. Quiero botar algo en la botella con todo y agua para que pueda. Pero no me eso fue. También no se va a hacer. Yo que lo voy a decir, pero. Esta es la tía. La tía Cucha. Pues se voy con la cámara, la pausa. Chicos, acá está la cosa. Vamos a tirarla. Queríamos hacerlo, pero quería hacerlo arriba. Pero creo que me toca hacerlo abajo. Vamos a tirarlo por acá. Lo tiro, weón. Lo tiro. Mira. Solo voy, huevón. Me caí. ¿Te dio cuenta? Y bueno, gente, de verdad espero que les haya gustado este video. Ya saben, una meca de 20 likes. Van a seguir haciendo otras cosas curiosas con mi amigo. Agradezco a mi amigo que me está ayudando con esto. Y bueno, no dejen de seguirme en mis redes sociales. Y sin nada más que decir, gente, nos vemos hasta un siguiente video. ¡Chao!